Peter Jansen, olen Belgiast. Ja. Martin. Ja 3 aastat tagasi kolisin Eestisse Belgiast koos perega. Mu naine on eestlane. Ta on seal. Meil on 2 tütart ja elame siin. Vabandan, kui minu eesti keel ei ole perfektne, see on üsna keeruline. Ja. Ma töötan Sparklis. Sparklis on IT-konsultationsettevõte, mis on spetsialiseerinud andmeteenustele. Andmelahendused, andmeanalüüs, andmete visualiseerimine ja AI. Tiimil on seal. On palju kogemusi ja sugevad tehnilised teadmised. Belgias on firmasi grupp ja seal Kronos grupp. Sparkle on üks neist ning Eestis on filiaal. Meil on oma kasumi aruanne. Ma tahan aru saada finantsnäitajatest, mitte ainult enda jaoks, vaid ka Belgia omine jaoks, kes tahavad aru saada, milleks raha kasutatakse. Kui firmas on üks inimene, see on väga lihtne. Me teeme aga mitmeid asju, muume teenuseid, tuge ja tarkvara litsentse. Oluline on teada, kes on klient ja mis on projekti marginaal. Samuti gruppide kaupa. Tahtis, et sama vajadusel teha muutusi. Seega ma vajan finantsiplaani. Finantsplaan, mis teeb otsuste tegemise lihtsaks. Aga see toimub ainult siis, kui arvud on õiged ja õigel hetkel olemas. Info peab liikuma automaatselt, sest tegemisel tekivad vead. Andmete siseastmine on automaatne, aruandlus ja finantsanalüüs on automaatsed. Siis finantskoosolek ei ole mitte selleks, kas arvud on uuendatud, sest need tulevad automaatselt. Vaid küsimus on, mida me peame tegema, et ettevõte oleks edukas. Ja see ongi see lisaväärtus, mida teie andmed teile pakuvad. Täna meil on 3 sessiooni, mis räägivad andmetest, automatiseerimisest, inimeste ja partnerite tähtsusest. Esmalt annab Martin ülevaate vahenditest. Seejärel selgitab Mari-Liis, kuidas Klarmi on oma klienditele finantspartneriks. Lõpuks näitab Jan, mis andmed ja isiklikud suhted on äri loomisel tähtsad. Edu! Mul on oma mikker. Ma olen Martin. Võtan oma klikkerid siin välja. Tere hommikust! Ma olen Martin, ma olen sellest firmast. Täna siin näete, Slido asi on ka, ma panen sellega tööle. Me kasutame Slidot. Meile meeldiks, kui te hästi palju küsite küsimusi, räägite meile vastukaja ja õhtu lõpuks saame aru, kas te saite meist aru. Siin all on link, see sama asi tuli teil kõigile meili peale ka. Saate suhteliselt lihtsalt selle kätte. Nii. Teie klikkerid. Okei, kaasatame seda klikkerid. Jah, seal on mina. Mul on igasugune erinev taust, olen töötanud ühes ja teises kohas, ma olen tehniline inimene. Ma olen teinud küll väike ettevõtlust, ehk ma peaaegu mõistan, millest ma räägin, aga pigem olen see lahenduste inimene. Tarkvararendus, Soopus, Helmes, tarka tootmist Ericssonis ja natuke masinõpet, DriveXit, Lightcode Photonics ja nii edasi. Miks teha finantsanalüüsi? Miks uurida oma finantse? Selleks teha otsuseid. See ei ole see, et ägedad numbrid, vaid lõpuks on mingisugune tegevus seal. Ja meie kliendid on esitanud erinevaid soove. Üks firma tahtis rahavooga hästi detailselt analüüsida, et anda välja väike laene. Järgmine ütles, et mul on palju investoreid, ma tahan nendega jagada infot.
kui sa pead iga kuu või iga nädal tegema sama raporti, pisut on ajakulu. Üks firma soovis ettevõtet kasvatada, tahtis teada, kas tal on piisavalt raha, et palgata üks inimene juurde ja üks inimene tahab inimesi aidata. Ta tahab tegeleda heategevusprojektidega, mitte aruandlusega. Minu arusaam finantsandmetest. Põmm. Tehtud. Kui sa tead, mis su kasum on, see on ju finantsanalüüs. Teine number võiks olla, palju mul raha pangakontol on. Samamoodi finantsanalüüs. Okei, teeme natuke detailsemalt. Võtame konto kaupa. Palju ma müüsin, palju ma ostsin, mis asja ma ostsin. Ja teeme siia teise mõõtme juurde, paneme aja ka. Jaanuaris oli nii palju, veebruaris on nii palju ja see on nüüd summaarselt üle kogu ettevõtte. Ja neid näited, meil on oma Meritis selline testkonto ja need on sealt numbrid, et tegelikult need peaksid kokku jooksma. Ja siis saab teha kõigi lemmikasja pivot-tabeli. Ja see on juba tegelikult päris viisakas kogus andmeanalüüsi või finantsanalüüsi, kus on võimalik vaadata, et kuidas minu kauba ja teenusmüük Eestis on muutunud läbi aja. Siit on võimalik juba inimese kombel võtta välja sesoonsus, vaadata, kas on mingid tendentse, kas ma peaks millekski ette valmistuma. Näiteks oled põllumajandusettevõte, sa tead, et siis, kui sa saagi korjad, siis pärast seda on suurem laine ja ülejäänud aasta pead sa ennast majandama. Ja lisaks saame mineviku asemel või ainult mineviku asemel vaadata tulevikku ka. See on üks hästi lihtne vaade sellest meie raportist, kus me võtsime rahavoogude prognoosi. Tegelikult on teada paljud asjad. Sa tead, mis arved on sul laekumata, mis arved on maksmata. Sa tead, kui sul on palgavõlg üleval, sa tead, et sa pead järgmise kuu 10. selle esiteks sa pead palga välja maksma, ehk siis järgmine kuu sa pead veel maksma palgad välja ja nende pealt sa tead, kui palju sul on tulu- ja sotsiaalmakse vaja deklareerida. Ehk tegelikult sul on 1,5 kuud ette võimalik täiesti vabalt juba hinnata, mis rahaseis mul on. Indikatsioon. Ja nüüd läheme natuke detaili veel. Minu lemmikasi on kohortanalüüs. See on see, et vaada nii. Meil on siin 2 erinevat infot, on kliendid ja on finantsid. Sest nüüd me läheme finantside analüüsil, läheme vaatama, kuidas kliendid seal käituvad. Ja see tabel on lihtsalt, et mis nädalal klient liitus, kohe vaatame, kas see klikker töötab, jaa, nägid sa. Mis nädalal klient liitus, mitu klienti too nädal liitus, 100 inimest. Järgmiseks on see, et millal need kliendid tõid mulle käivet. Kui te olete ettevõtlust teginud, siis ma loodan, et te olete sellisesse kokku puutunud. Paneme siia andmeid juurde, paneme värvid ka, me näeme, et 4. nädalal meil oli kõige rohkem uusi kliente ja üllataval kombel nad tõid ka kõige rohkem käivet. Nad tekitasid seda. Ja kuna info alles saabub, siis osa infost on veel puudu. Ja see on juba tegelikult järjekordne tase sellisest finantsanalüüsist, kus me mitte ei vaata ainult finantsi, vaid me vaatame finantsi koos teise andmeallikaga. Sellise tabeli kokkupanemine, ta ei ole küll võimatu, aga ta on ajakulukas. Ja paneme siia 3. andmepunkti veel juurde, et miks meil oli 4. nädalal nii palju müüki, oli sellepärast, et me tegime turunduskampaania ja see info tuleb Excelist. Kas on tuttav pilt? On, okei. Nii, teeme lahenduse ka. Lahendus on minu jaoks alati 3 tahku. Keskel on lahendus. Lahendus saab olla kvaliteetne. See info või see raport, mis sa kätte saad, ma tean, et need andmed seal on õiged. Teine asi, see raport võib tulla kiiresti või aeglaselt, mul võib minna selleks 2 päeva või selleks võib minna 5 minutit. Ja lõpuks on küsimus soodne. Kiirus ja soodsus on tihti omavahel seotud, võib-olla tagurpidiselt. Kvaliteetsed asjad on usaldusväärsed. Ma saan selle raporti, ma usun seda, ma teen selle põhjal otsuse ja ma tean, et ma tegin õige otsuse, võib-olla. Kiire asi on mugav ja mugavad asjad teevad rutiine, mis tähendab, et ma mitte ei tee seda üks kord, vaid see ongi minu igapäevane tegevus. Ja soodne asi on see, et me saame ehitada väga ägedaid asju, me kõik. Me saame minna jälle Helmese või Nortal või ProExperti juurde öelda, kuulge, ehitage meil rakett, nad küsivad 1 000 000 eurot ja sa saad nii kiire, nii kvaliteetse asja. Aga see ei ole kõigile kätte saadav. Odavad lahendused on odavad. Tihtipeale sa kaotad kiiruses, kindlasti kaotad kvaliteedis.
kui kvaliteet on madal, siis on kaheldav, aeglased asjad on tüütud ja ebamugavad, mis tähendab, me ei tee neid ja tekivad alternatiivkulud. Kuigi ta võis olla algselt soodne, siis sa ei saanud seda infot, mis sa vajasid. Sa kaotad raha ikkagi. Kvaliteetsed lahendused on kvaliteetsed. Kui ma ütlen, palun tee mulle võimalikult konkreetne see raport ära, siis sul läheb selleks kauem aega ja siis on palgakulu ka ju. Kiired lahendused on kiired ja kui sa tahad kvaliteetselt ja kiirelt, siis tüüpiliselt pead topelt maksma. Jällegi tüüpiline. Nüüd on küsimus, et miks me siin siis oleme? Millest me räägime? Kui tahate kiiret usaldusväärset andmeid, peate maksma ja siis küsimus on, kas me saame tehnoloogiat näidata. On loogiline? Hakkame pihta. Tase 1 Excel, maailma parim tööriist. Sama asi on tegelikult Excelis võimalik teha. See on see kohortanalüüs. Nüüd, mis tüüpiliselt juhtub, on see, et lihtsuse kiiruse aspektist. Ta on lihtne, ta on kiire, aga kui on korduv tegevus, siis natuke hakkab juba häirima. Ja andmekvaliteet on see, et kas meriti või direkta andmed on sisse laetud, kas teised andmed on laetud, kes saavad muuta, sa tegelikult ei tohiks saada muuta. Sul pidi olema kinni pandud see asi, aga kurjam leidsid üles SharePointist ja hakkasid seal numbrit tõstma ringi. Ja kas kõik täitsid sama faili, sest et aasta alguses me teeme eelarve. Me oleme väga tragid inimesed, me teeme eelarve aasta alguses. Ja siis me korrigeerime seda iga kuu. On jaanuari oma, on veebruari oma, on märtsi oma ja siis me hakkame koostama siin oktoobri oma. Ja see on veel kinnitamata. Ja see asi juhtub mul praktiliselt iga kord, kus minu arvutis tekkis mingi konflikt ja see sama fail on peaaegu nagu üles laetud, aga tegelikult ei ole. Ja see on küsimus, ma tegin siin hunnikus muudatusi, aga te tegite endamas hunniku muudatusi. Kelle ülesanne on need kokku panna? Ehk Excel, kui see on ühekordselt, mul on info olemas, ma tõmban selle Excelisse, kui see on ühekordselt, siis see on kiire, see on soodne, see on kvaliteetne. Sul ei ole mõtet minna teist raporteerimissüsteemi paigaldama, sest Excel on nii kiire. Aga kui sa pead seda korduvalt tegema, siis ta küll on soodsam kui võib-olla mingisugune jällegi see ProExperti 1 miljoni eurone lahendus, aga kiiruses on kaotus ja kvaliteedis on kaotus. See on minu väide, te võite alati mulle vastu vaielda ja kusagil on Slido ka, kirjutage sinna, et oot, Excel on alati kvaliteetne. Tüüpiliselt, mis juhtub, palgatakse abiline, assistent. See on üks äge raamat, kus Tim Ferris räägib, et palka omale Indiast või kusagil sealt maalt abiline, sellepärast, et esiteks nad on soodsamad ja tunduvalt soodsamad, kui tema võrdleb USA hindadega. Teiseks, nad töötavad teisi ajavööndis, mis tähendab, sa oled õhtul magama, saadad talle oma ülesande ära ja ta hommikul on sul käes. Ehk siis ta tegelikult on natukene kiirem. Ja tal oli huvitav selline lahendus, et vaata, et millal anda välja abilisele see. Kui see on huvitav, siis pane enda kalendrisse. Kui see toob tulu, siis vaata, kas sa saad üle anda, kui ei saa üle anda, siis pane kalendrisse ja nii edasi. Aga assistentidega on nii, et nad ei ole õppinud 3 aastat finantsjuhtimist või firma juhtimist. Nad on, kes nad on. Ja tüüpiliselt sa saad oma vastuse kiiremini, eriti kui nad on Tim Ferrisi kombel väljaspool Eestit. Aga nad ei ole soodsad, sellepärast, et tihtipeale sa pead uuesti tegema. Ja kvaliteediga ma julgen kahelda, et ma julgen arvata, et sina kui ekspert, kui sa teed seda ise, siis on kvaliteetsem. Nii. AI assistent. Küsisin ChatGPT käest eesti keeles, mis uuendused on maksuseadusest, ta otsis pingist, ta leidis enta ja ta andis mulle vastuse. Käibemaksumäärad, kõik muud asjad. Või jõuame tehnoloogiani taaskord. Aga see otseselt ei ole see, mida assistent võiks teha. Ta andis mulle õiged vastused ja ma usun seda, aga ma võtsin järgnevalt enda Swedbankast siis CSV väljavõtte. Sellised asjad. Ja nüüd see on assistendi roll rohkem, eks ju. Ma annan talle kulud, jaotan need kontodesse. Palusin tal teha tabelina ja natukene eemaldada mingisugused lisateksti ja ta leidis, et teenusepakkud on need. Ja tegelikult päris õige. Ja siis lisaks ta andis mulle ka kulukategooriad. Nüüd, mis siin on huvitavat, on see, et enamus on õiged. Ja see on, ilma naljalt, see on päris, mida AI mulle tegi. Ainukene vahe on siin see, et Viimsi spa hotell, siin me läksime poisiga spaasse ujuma. Me ei ööbinud seal, ehk tegelikult ta ei ole majutus. Et kui sa 100% usud, mida see masin sulle ütleb, sa võid saada petta.
Mistõttu me jõuame sellise, jällegi minu hinnanguni. Algaja käes AI on ülikiire. Põmm ja sul on vastus olemas. Ta on ka soodne, sellepärast algaja assistent on tüüpiliselt soodsam kui ekspert juba. Kvaliteet on madalam. Mitte ülimadal, aga tegelikult on ikkagi 100% ei ole. Aga eksperdi käes selle ChatGPT hind on $20 kuus. Teie palgakulu on palju väiksem. Kui sina plus ChatGPT on kokku X plus $20, siis see on sama. See kulu ei muutu. Ta on kiirem, ta on sama kvaliteedi, sest teie vastutate kvaliteedi eest. Ma arvan, et see on tase veel. 2 taset vähemalt. 5. ma isegi ei näita teile, räägin. Tarkvara integratsioonid. Nüüd, see sama asi, et ta arvas, et ma läksin Viimsis baasi ja see on majutus. Tal on puudu natukene konteksti, tal on puudu mingisugune lisaväärtus. Ja nüüd vaatame esiteks, kuidas andmed automaatselt liiguvad. Nii, pangast liiguvad Merit, Smart Accounts ja Director's andmed automaatselt. Jah. Kasutate dokumendi digiteerimislahendusi, Costpocket, Telema, andmed liiguvad automaatselt. Jah. EMTA on ammu võtnud teilt andmed automaatselt. Kõikjalt. Nii, raportid ja eelarve. Ma panin need oranžiks, sellepärast, et ta teeb küll automaatselt, seda on võimalik automatiseerida, aga ta ei ole automaatne süsteem enam. See PDF-raport ei ole, ta on digiteeritud, mitte digitaliseeritud. Seal on vahe sees, võin pärast vaielda. Ja nüüd, kuidas need 2 asja ka teha digitaalseks või digitaliseerituks, on see. Kasutada veel ägedaid asju. Ja selle põhjal on need nooled ka rohelised. Need raportid on nüüd digitaliseeritud ja automaatsed ja lisaks me eelarve oleme tagasi sisse. Pärast näitan, miks. Mis selleks on vaja nüüd? Need andmed on vaja saada andmelattu. Ülilihtsas näites andmeladu on tegelikult Power BI. Power BI on üks Microsofti tööriist, mõelge sellest kui Excelist. Kui te omal Office'i litsentsi olete ostnud, siis Power BI on tegelikult umbes sama asi. Ta on see raamistik, mille sisse te saate ehitada, mida iganes tahate, sikutada selle Exceli, sikutada Meriti andmed ja nii edasi. Ja kuidas on, see on Meriti vaade, kus on võimalik API võtmeid endale teha. See annab võimaluse, ehk siis API ja te peate autentima ennast ära. Nüüd need andmed on teie andmelaos. Nüüd anname selle konteksti ka. Raamatupidamise süda on pearaamat. Vaatan, kas keegi raputab pead? Ei. Seal on tüüpiliselt paar infokildu, on kontod ja kuupäevad. Kategoriseerime neid. On osapooled, kes on ostjad ja tarnijad, seotud on siis ostu- ja müügiarved ja kusagil maksed ka. Tüüpiliselt on seotud osapoolega ja kuupäevaga. Ja me saame anda talle veel dimensioone või nagu infot juurde, me saame öelda, et see asi on seotud selle projektiga. Selle kütuse ma panin sinna autosse. Ja me saame siia ka eelarve külge panna. Eelarve meie näites tüüpiliselt on seotud konto ja kuupäevaga, aga saame ka projektiga või mis iganes muu aspektiga liita. Ja see on sama asi, mis me oleme teinud seda, te saate ise ka teha. Siin ei ole mitte mingisugust raketiteadust. Pisut kogemust on hea. Nii. Kas näitan Future Finance asju. Kohe näitan seda päriselt ka. Selleks on mul läpakas siin kohas. On selline... paneme kord tagasi. Nii, Microsofti on tore asi nagu App Source. See on nagu App Store, ehk siis veebipood. Te saate sinna minna, te saate sealt võtta äppi. Nüüd, teil on teie Power BI keskkond. Teil on SharePoint, teil on Outlook, teil on muud asjad, teil on ka Power BI, kui te võtate selle litsentsi. Ja ma nüüd edaspidi lähengi tehnilisemaks ja ma teen tehnilised näited kõik Power BI näitel. Te saate seda teha ka Tableau's või Google'i lahendustes, aga me räägime sellest. Nüüd installid selle äppi enda keskkonda ja paned sinna API andmed külge. See on algus, see on nii lihtne ongi. Võtame see eelarve Exceli ja liidame selle kokku ja siis me saamegi Future Finance, ehk see, mida me teeme, pluss mingisugune Excel või veel mingi 3. andmeallikas ja teeme sellest kombineeritud andmestikku. Demo. No nii. Switchime üle. Näed, see on minu.
see asi on Microsofti App Source, selline tore asi ongi. Ja kui te tahate siit, kas kellelgi on mingisugust soove, mida võiks otsida enne Future Finance'it? Inglise keeles. Paneme Dynamics 365, näiteks selle. Kui teil on mingi andmeallikas, tulete siia, otsite siit välja. Ja siin on Process Analytics, Customer Voice, kõik suud asjad ja ilusad nupud Get It Now. See on Microsofti äpp-pood. Ma lähen meie näite juurde. Future Finance. Samamoodi. Me oleme teinud mingisugused sellised toorikud valmis, kus tooriku all ma mõtlen andmete integratsioonid, andmemudel ja visuaalid ka. Aga see ei ole veel kõik. Ja meil on olemas need Meritile, Merit Activa, siis on Merit plus budget, tegelikult on palk ka siin olemas. Eks see Merit Activa palk, budget failiga ka, see on natukene keerulisem, Smart Accounts ja Directo ja meil on arvatavasti paar tükki veel. Nii, lähme Merit, siis see on minu poolt kõige rohkem testitud. Näed, siin on, mida me veel oleme teinud. Uku ka. Installimine, kuna ma olen sisse logitud, siis ta teab, kes ma olen. Ma olen selles organisatsioonis. Power BI trial on 60 päeva tasuta. Seda saab pikendada ka. Et kui te päriselt testida, siis lihtsalt minge Power BI siia samma kohta ja saate selle kätte. Get it now. Mul on, I have prepared one earlier. Siin kõrvalt tabis ma olen selle juba paigaldanud, ehk siis kui asi läheb katki, siis pole hullu. Aga tegelikult selle install on üpriski lihtne ja kiire. Teeme uue. Future Finance hommik live. Installime ära. Näete, ma olen siin eelmisel on juba installinud, praegu läheb natukene aega. Tausta muusikat ei ole. Will it blend? See võtab aega umbes 30 sekundit, võib-olla minut aega, näete, valmis. Ja raport on olemas. Nüüd, mida terava silmaga inimesed siit võivad näha, on see, et sa vaatad seda äppi või sa näed seda äppi mingite näidisandmetega. No ilmselgelt, keegi pole Meriti andmeid siia veel sisse pannud. Keegi pole oma Smart Accounts ega standardboxi siia sisestanud. Aga asi on juba valmis ju. Nii. Hilfe. Põmm. Kui ma tahaksin siia oma andmed liita, siis vajutame siia nupule ja tuleb info. Mis perioodist, algus, me panime 2022, tegelikult juba võiks panna 2023, eelmise aasta algusest kuni selle aasta lõpuni, need andmed me läheme sisse. Mida pikemalt laed, seda parema pildi saad, aga seda kauem läheb aega. Nii lihtne ongi. Ja API-võtmed. Sama asi, mis me näitasime enne seal slaidi peal. Kui teil on Meritis õige pakett, mis on 39 €, siis te saate oma API-võtmed. Standardboxis on see Smart Accounts package. Kas sa tead, mis see on? How much does the Smart Accounts package cost that gives you API? Yeah, so you might need a pro version of Smart Accounts. Vabandust, teil võib-olla on tarvis teist paketti. Aga siis lisad oma API-võtmed siia ja näete, meil on palk on ka integreeritud. Siis järgmisel lehel me küsime teist login andmestikku, aga ma sinna ei hakka minema. Ei ole mõtet. Nii, me jõudsime taaskord finantsanalüüsini. Alustame siit ja teeme eestikeelse raporti. Kasumi aruanne. Number 1 küsimus, palju mul on sissetulekuid antud perioodis? Palju mul on väljaminekuid? Mis kohast, mis kanalites, mis kontode pealt ma saan kõige rohkem tulu ja mis kontode peal mul on kõige rohkem kulu? Nii, küsin ära, kas see on finantsanalüüs? See on finantsraporti vaatamine. Analüüs on vist see, mis toimub selle otsustaja peas. Kas see, mida ta näeb siin, on see, mida tahaks näha siin ja kas see, mida ta usub. Ja see graafik juba näitab natukene ajas ka. Siin sinised kastikesed on selle aasta kogukasum ja oranž on eelmise aasta kogukasum ja need graafikud siin näitavad siis erisust. Läheme natuke detaili, kuna see on üpriski pinnapealne ja me jõudsime kõigi lemmik asja
pivot tabelini. Nüüd pivot tabelis üpriski lihtne loogiline taaskord on kulud, aga ärme kulusid vaata. Tulud on toredamad. Kus ma saan raha? Müügitulust. Millal ma sain sealt raha? Ja nüüd me jõuame sellesse kohta, kus on mingisugune number ja ma tahaks teada, aga mis? Ja nüüd see on tüüpiliselt see koht, kus raamatupidajad ütlevad, et aga ma näen seda juba Meritist või ma näen oma sellest rakendust ära seda, jah, tegelikult see info on seal ka olemas. Merit on ekspert tööriist. Me oleme suhelnud päris paljude ettevõtjatega, kes ütlevad, et nad kas ei käi seal, neil pole seal ligipääsu või nad lihtsalt ei käi sellepärast, et nad ei tea, kuhu seda vajutada. Ehk need numbrid ei ole mitte midagi üllatavat. See on lihtsalt sama andmemudel struktureeritud kujul. Visuaal on natukene huvitavam, sellepärast see on ettevõtjale. See on mõeldud täpselt edasi, et kuidas mina asjast aru saan. Ja kui ma asjast täpselt nii ei saa aru, siis ma saan ringi tõsta ka. Nii võtame see 2141. Mis siin sees on? Kauba teenuse müük Eestis. Ma vajutan siia peale ja siin all tekkisid pearaamatu kanded. Konkreetsed kanded. Ja kui ma siit natuke pean välja zoomima. Okei, ma toon kulud tagasi, siis mul tuleb tabel paremini välja. Ja kui ma siin nüüd ringi klõpsutan, siis iga klõpsuga need andmed siin all näitavad reaalset seisu. Jällegi, selleks, et saada ülevaadet, kuidas mu firma läheb, kuidas tal näid ajalooliselt, praktiliselt võttis meil aega 2-3 minutit. Läheme siit projektide dimensioonide vaatesse, kus tegelikkuses mul on mitu osakonda, ma tahaks täpsemalt näha, mis osakondad, mis kulud olid, siis siin alati kõikjal on üleval selline asi. Projektid, arendusprojekti, ma nüüd näen konkreetselt selle projektiga seotuvaid tulusid, kulusid, liikumisi või osakonna kaupa. Nõnda. Ja näide ka siia juurde. Meil on üks potentsiaalne klient, kellel on logistikafirma. Neil on veokid. Iga veok on projekt numbrimärgi alusel. Ja siis neil on 2 erinevat teenust, nad rendivad neid välja ja nad teostavad teenust, tarneteenust. Need on osakonnad. Ja nüüd tegelikult sul on võimalik võtta konkreetne masin ja vaadata tema siis renditeenuse tulusid, kulusid ja transpordiomasid. Vaatame raha ka korraks. Raha on seesugune, detailid on samasugune, prognoos on nüüd selline, kus ta ütleb ära, et sel kuupäeval on sul 16 500 ja tüüpiliselt siin on ka info, et miks. Siin on nüüd tasumata müügiarvet maasikas maasikale. Ja lähme korraks tagasi ka. Siin oli, kui teil on palgamoodel ka teada. Küsimus on see, et kui palju te näete tulevikku. Ja vastus on see, et kui teil on töölepingud, siis töölepingu näete praktiliselt lõpmata. Kui see on tärminita tööleping, siis te teate, et iga kuu läheb selline summa, võib-olla kasvab ajas. Te teate, palju teil täna on rahakontol ja te teate, kuidas siis hakkab muutuma. Samamoodi laekamata arvetega. Ja see teine, eelmine vaade, siin meil on, vaatan Annelile korraks otsa, meil on siin see lahenduseks, et kui palgavõla kontol on kuu viimasel kuupäeval number, mis on suurem kui 0. See tähendab seda, et palgad ei ole veel makstud. Siis me teame, et järgmise kuu alguses tüüpiliselt kas 5 või 10 või mis iganes kuupäev toimub palgamakse. Me saame seda ka statistiliselt vaadata. Ja järgmise asjana me teame, et selle pealt tulevad ka tulu- ja sotsmaksud, aga mitte see kuu, mitte järgmine kuu, vaid ülejärgmine kuu. Ehk siis palga maksmisel järgneval kuul. Vaatan, et see tundub, et ma kägu ei räägi. Okei. Selline asi ongi. Aga nüüd ma kuulen teid, et siin on pooled asjad või ma tahaksin teistmoodi näha seda. Nii. Jah, hakkame muutma. Nüüd kõige lihtsam asi. Ma klõpsutan kiirelt ringi, pärast saate videost järgi vaadata. Siin on edit nupud kõikjal. Edit. Ja number 1 asi, ma ei tea, mulle ei meeldi see graafik siin. Ma tahan seda näha sellisel kujul. Või mulle ei meeldi, et siin need on sedapidi, ma tahaksin näha neid teistpidi. Vist teeme sedapidi. Kui te tahate teha mingisugust uut vaadet, siis
tehke sellest lehest koopia, kustutan selle ära, lisan siia oma mõõdikud. Ja nüüd korra räägin väärtusest ka. Me oleme teinud natukene eeltööd ära. Kui vahepeal seal ma jutustasin mingistest andmemudelistest asjadest, see läheb üpris kiiresti parasjagu keeruliseks, sul kas on kogemus sellega või ei ole, ja mida me oleme teinud, ma tahaks siia sissetulekute tasemel, ma tahaksin näidata siia EBIT-it. Nii, kuule, mine ära. Kustame selle siit ära ja ma liigutan selle EBIT-i siia kohta. Ja nüüd mul on, siia tuli see. Eks mingi osa raamatupidamisest ja finantsanalüüsist on standardne, me oleme üritanud seda võimalik palju teha ja on Merit, on Standard Books, on Smart Accounts, info on info. Ja see on Power BI. Ja siin kohas ma ei hakka näitama, kuidas, okei, ma tean küll, mis ma tahtsin näidata. Me tahaksime näha budgetit ka. Ma salvestasin muutust ära. Ma tahaksime budgetit näha, eelarvet. Kui lihtne on teha eelarvestust ja mul on siin on eelarvega. Jah, see on meil nüüd natuke teine äpp. Küsimus on eelarve versus tegelikkus. Ma olen üpriski tegus inimene, mulle meeldib teha, ma aasta alguses ikkagi mingi plaan paika. Nii, võtan Excel lahti, kirjutan sinna, ma arvan, et ma teenin palka nii palju, ma arvan, et mu kodukulud on iga kuu sellised ja teised kulud on teistsugused. Mul on eelarvefail olemas. Ja siis ma salvestan selle ära ja siis ma novembris avastan, et jaa, mul on see fail. Ja siis ma vaatan, põhimõtteliselt. Esiteks selle faili koostamine on natukene, kuhu võiks ettevõtja jõuda, on see, et see eelarve on suur osa firma tegevusest. Sa vaatad mitte ainult mitte minevikku, vaid sa vaatad tulevikku. Mis juhtub järgmine kuu? Kuidas ma tahaksin järgmine kuu või kui palju ma tahaksin teenida, kui palju ma tahaksin kulutada. Mitte see, et olgu me panime kütuse peal 3000 eurot, vaid küsimus, me panime kütuse peal 3000 eurot ja me tahaksime seda 200 euro võrra vähendada. Need kaks asja, sest lõpuks seal see andmete pealt peaks tulema otsus ka. Ja otsuse manifestatsioon või siis rakendamine võiks olla vabalt ka eelarve dokumendis. Nii. Kõige lihtsam asi, kuidas eelarve koostada. Me oleme juba teie raamatupidamisest tarkvarast sees. Kui te olete siin kohas, siis teie see asi on ühendatud teie raamatupidamisest tarkvaraga. Võtame budget faili ja sikutan alla. Mis siit seest tulevad, on kontod ja tegelikult kulud, viimase 2 aasta omad. Ja siis on ruum, kuhu saate tulevikukulud panna. Põhimõtteliselt siis eelarvefaili koostamine, natuke võtab aega. Suhtles seal selle meie puhul siis Meritiga, suhtles Meritiga ja ta andis mul sellise asja välja. Nii, mis siin kirjas on? Tule siia. Konto, nimi, isegi kirjeldus võtame. Ja siis on tegelikult väärtused 2023 aastast, tegelikult väärtused 2024 aastast ja siis tuleb budget. Me tegime hästi lihtsa näite valmis, alati saab minna detailsemaks nagu projekti kaupa või osakonna kaupa, aga see on esimene vaade. Nüüd see sama Excel on võimalik sinna Power BI sisse liita, võtab aega 15 minutit, 30 minutit, aga selleks, et me tahame näidata kohe ka mingit tulemusteks, kui sa lähed sinna App Source'i ja installid ära ja ma tahaks kohe juba midagi näha, siis me kasutame selleks Google Sheets'i, töötab kuidagi mugavalt. Ja sama asi on siin nüüd. Me copy-pastisime sama struktuurilist Google Sheets'i, ütlesime, et näed, siin on URL, selle URL-i peal saad kätte ja see info loetakse sisse. Budget 2023 ja nii edasi. Ja me olime siin kohas. Ja võtab aega pool tundi, ütleme, koos eelarve sisestamisega. Me oleme kulutanud ära 30 minutit, et laadida teie kontoplaan alla, koos tegelike numbritega, hinnata sinna sisse järgmise kuu või aasta prognoosid. Praegusel hetkel me tõstsime selle Google Sheets'i, saame selle sikutada ka sinna Power BI otsa sisse. Endiselt me oleme poole tunni sees ja me visualiseerime tulud versus kulud. Eelarve oli 11 800, tulud on tegelikult, järelikult me oleme eelarvest ees. Ja siin on nüüd, siin saab valida, mis info on teie jaoks oluline. Ma zoomin jälle sisse.
Nii, mind huvitavad tulud. Hakkame analüüsima tulude tabelit. Või võtame tulud ja kulud. Need on päris asjad. Ja kontrolliga saate mõlemad read. Jaanuari kulud ja tulud. Lihtne. Võtame ikkagi ainult tulud sel aastal ja tulud eelmisel aastal ja vaatame tulude muutust aastal aasta. Me rääkisime eelarvest, võtame eelarve ka juurde. Et jaanuari eelarve on 400 ja tegelikult tulud on nii. Ma korra klõpsutan siin veel ringi, siis ma saan järsku ringi vaadata. Jah, eelarve on 400, tulud on 150. Ja paneme siin nüüd delta ka siis, muutus. Me oleme 250 eurot maas eelarvest, eriti tulude vaates, eks võiks olla üle eelarve ja kulude vaates alla eelarve. Minu jaoks on see loogiline. Okei. Küsige, aga siis, oota, ma annan siit mikri ka. Piiter, saad seda? Selline küsimus, et panite sinna ka, et Pipedrive'i andmed saab ka justkui sisse võtta. Siin on nüüd sees, eks ole, juba mingil määral API-ga? Ei, see vaade on konkreetselt Meritile pluss siis budget. Me ei ole lõpetanud Pipedrive'i CRM-i vaadet. Me hakkasime pihta, aga siis keegi ei ole tulnud koputama ukse peale. Okei. Lihtsalt Pipedrive'is on ka ju tegelikult ideeliselt seal saab nii-öelda forecastida või ennustada tulevikku ja sa saab panna sinna mingid teenused või tooted sisse ja kui sa tead nagu ajaloo põhjalt ka, et ütleme, ma ei tea, 10 kliendi pealt või päringu pealt sa saad 25% maksab, ütleme neist, ja siis sa saaksid ka seda nagu tulevikku vaadata, paar kuud, 3 kuud ette, eks ole. Et ma just mõtlesingi selle võimekuse kohta küsida. Jaa, ma tulen siia slaididesse korra tagasi. Siin oli see visuaali võimalik selgitada. Me oleme siin kohas ja läksime. Ja taustaks lihtsalt, et see nagu aitab minna veel nagu samm taha poole, et mõelda siis nendele turundustegevustele ja öelda turundusele, et mul on vaja, et te teeksite mingid teatud tegevused, et saaks näiteks ongi 50 päringut, siis nende 50 päringu pealt ma saan, ma ei tea, 20 nii-öelda müüki ja 20 müüki on, ma ei tea, 10 000 eurot või mis iganes see on. Just. Ja praktikas, kuidas see lõpuks välja näeb, on see, et finantsidel on oma andmemudel. Finantsi andmemudel on, eks ju, Meriti oma ei muutu sellest, kui te CRM-i juurde vanate. Aga see on küsimus, kuidas see CRM-i andmestik on siia seotud. Ja me panime prognoosi, panime siia sellele tasandile, on võimalik siis prognoos siduda ka osapoolega. Me teame, et meil tulebki selline kogus kliente. Jah, lihtne vastus, kõike saab teha, pikem vastus on see, et räägime läbi ja siis võib minna natuke aega. Juba. Teine küsimus, meil on tegelikult see Power BI olemas minu meelest paketis ja eeldusel, et näiteks Smart Accounts on ka õige selle subscriptioniga, et ma saan kohe täna kasutama hakata, et ma ei pea teile midagi maksma või kuidas see on? Te saate Microsofti käest oma osa, kui keegi downloadib või kuidas? Okei, me tahaks ikkagi, meile meeldiks tegutseda, olla äriliselt tegusad ja me küsime, me tüüpiliselt ei räägi hinnast kohe siin, see ei ole nagu võimekuse see, aga kui on Power BI olemas, siis me küsime 30 eurot vist ühe kasutajast ja teine kasutaja on juba 15 ja kolmas on ka 15. Nii et 30 eurot kuus selleks, et ja nüüd ma tulen siis korra selle väärtuse juurde tagasi. See, mis siis tuleb siit pakina, see, mis paki me anname, on see, et vaated on juba olemas. Okei, mul on see siin. Nõnda. Raido. Tuleb korra switchima asju. Nii. Meil on olemas vaated, meil on olemas andmeintegratsioonid ja meil on olemas ka andmemudel. Et see, mis ma seal vahepeal tõstin selle ebiti sisse, me oleme selle juba, ma olen kogu selle andmemudelist läbi töötanud. Ja siin kohe varsti me hakkame rääkima Mari-Liisiga, kes siis kasutavad seda juba omalt poolt. Nii, ma näen, et siin on kaks küsimust on veel. Mul vist on veel aega. Mis on Future Finance eelised võrreldes teiste sarnaste programmidega, näiteks Veera? Siis ülihea küsimus. Veera puhul, me oleme neid ilmselgelt uurinud, me oleme vaadanud seda. Ma ei ole üheski avalikus kanalis näinud nende hinda,
Ja see on üks meie nagu eesmärkidest olnud, et see setup, alustamine on nii lihtne ja läbipaistev. Sa näed kohe, kes sa oled, mis sa teed. Siis teisi on veel, pigem on see, vastukäe on see, et kui me läheme enterprise tööriistade juurde natukene. On teisi pakkujaid sarnased laval, mis iganes siis, on turul teisi pakkujaid ka. Tüüpiliselt, mis on, esiteks on vaja teha analüüsifaas. Tuleme teie firmasse, vaatame, mis andmeallikad teil on, kuidas teil on, teeme teie jaoks eripakkumise. Kui ma siin tegin lahenduse 5 minutiga, me saame panna selle ülesse, te saate panna selle ülesse 5 minutiga, kui on paketid olemas. Seda asja ei ole. Minu ekraan on praegu ees, aga ilus pilt. Siis kumb klikker on? Jah, sellist lahendust ei ole. On võimalik seda asi teha uuesti, on võimalik teha nullist, on võimalik see, et keegi partner tuleb, ehitab teile selle, aga 5 minutiga mitte ükski asi ei pane ennast püsti. Ja 15 minutiga budgetiga. Nii, kas vaadet saab jagada otse lingina ka ettevõtjaga või peab tal kindlasti äpp olema alla laaditud? See on ülihea küsimus. Saab jagada küll. Alati saab kuidagi jagada. See on Microsoft, tal on share buttonid on kõikjal olemas. Seal sharing the thing with a non-licensed user. No, every user needs Okay. a Power BI Yes. license. Iga kasutaja vajab Power BI litsentsi. Seal on Microsoft on äge hinnastamismudel, mul on litsents, sul on litsents, siis me mõlemad saame vaadata, kui ma jagan sinu kasutajal ligipääsu. Teine variant on see, et me ostame serveri ja siis me saame selle panna kodukale või muud moodi. Seda saab alla laadida PDF-ina, HTML-ina, ehk raport on olemas, sa vaatad üle ja siis saadad selle e-mailina välja, aga just see, et investor tuleb, klõpsutab ka ringi, siis investoril võiks olla oma konto. See oleks tore. Ja see ei ole meie poolt, see on Microsofti poolt. Aga me leiame ka selle lahenduse. Nii. Kas on veel saalist küsimusi? Sest slaidas ei ole. Nüüd, enne kui Mari-Liis liitub, 11.15 tulevad järgmised toidud sinna laua peale ja praegu ma näen, et seal ei ole ruumi selleks. Nii et võite vabalt ringi liikuda, küsige siin küsimusi, mingi võtke kohvi, mingi võtke saiakest järgmise tegevusena. Kutsun lavale Mari-Liisi. Klaarmi, äriklientide finantsjuht. Tere. Ja Mari-Liisiga me räägime teemast, kuidas siis kasutada. Ja väga haakub sellega, mis siin eelnevalt on sissejuhatus juba väga hea tehtud, nii et hakkame heaga pihta ja me räägime, kuidas meie siis seda kasutame ja kus me seda võlu tegelikult näeme. Jah. No nii, ma rääkisin nüüd tehnilist vaatest pikka jutu. Räägi ise õigete terminitega, mis oli raamatupidamine kunagi, mis on raamatupidamine täna ja mis ta võiks siis olla. Ja siis Klaarmi võtmest. Raamatupidaja töö kohati on selline, et kui vanasti ta oli võib-olla selline hästi nagu rutiinne, meenutas võib-olla natuke andmesisestaja tööd ja ta tegigi seda konkreetselt nagu justkui nagu ainult iseendale raamatupidamisprogrammis selleks, et mingeid seadusest tulenevaid nõudeid täita, siis tänaseks see roll on ikkagi selliselt muutumas, et kuna tehnoloogia ka nii palju ikkagi areneb, siis neid võimalusi tekib rohkem, see andmesisestaja roll jääb järjest nagu vähemaks ja see asendub siis pigem sellega, et ka raamatupidaja täna tegelikult võiks olla selline natuke analüütilisem mõtlemisega, ta võiks aru saada ettevõtte kõikidest äriprotsessidest, mitte ainult see, mis tal nagu konkreetselt raamatupidamise jaoks vaja on, vaid oskab ka siis olla sellise nagu rohkem nõustaja rollis. Et Pipedrive andmed ka sisse vaatida. Just et kuna raamatupidamisprogramme on ka tänapäeval ju võimalik liidestada nii paljude erinevate programmidega, et andmed jookseks sul automaatselt, sa ei pea enam seda käsitööd tegema, siis tegelikult see ongi see, kuhu ju täna me ikkagi liigume. Et see tühise manuaalne töö tegelikult, varsti ma arvan, et seda praktiliselt üldse enam ei ole. Küsin kohe selle viimase küsimusega ära. AI võtab kõigi töö üle.
Päris kõigi tööd ei võta. Ta võtab selle tüütu manuaalse rutiinse töö ära. Olgu, siis Klaarmi eristubki sellest, et te lähete kohe sinna protsessi sisse. Jaa, no kui Klaarmi alustas 10 aastat tagasi, siis ta oli selline traditsiooniline raamatupidamisbüroo, aga täna me oleme ikkagi selgelt liigunud sinna, et me pakume klientidele terviklikku finantsteenust ja see hõlmabki tegelikult siis seda, et me läheme ka kohe algusest peale klientide äriprotsessidesse täiesti detailselt sisse. Me tekitame siis kõikidele klientidele sellise 360 kraadi vaate justkui, et me kaardistame ära nii müügiprotsessi, nii ostuprotsessi, nii ladu ja mis iganes siis sõltuvalt kliendi tegevusalast neil veel on. Kuidas te kaardistate? See on selline tegelikult suhtleme kliendiga, et me võtamegi kliendiga teeme kohtumise, me räägime läbi, me vaatame, mis tarkvarad neil kasutusel on, me teemegi sellise tarkvarade kaardistuse ringi peale, ehk me ise nimetame ka seda selliseks finantside diagnostikaks, et me teeme terve sellise nagu diagnostika ringi justkui peale ja sealt tuleb tegelikult välja ka siis erinevaid selliseid kitsaskohti, võib-olla mingisugused tarkvarad omavahel ei suhestu, võib-olla sul ei ole mingi asja jaoks tarkvaralist lahendust olemas, mis tegelikult täna võimalused juba pakuksid, ja see ongi tegelikult see roll, kus me nagu näeme, et me kliendile väärtust loome ja me kindlasti tahame tänases maailmas on juba oluline see, et finantspartner peab sulle ka väärtust looma, et kui vaadata nagu finantsosakonda tervikuna, siis tegelikult see on ju selline tugiüksus, mis eraldiseisvalt tulu ei loo, ja see tulu, justkui see väärtus tuleb leida kuskilt mujalt. Ja finantsid on see, ilma selleta ei saa, aga otseselt ei ole seal just, see nagu justkui nagu pead seda tegema, et mingisugune kohustus sul seadusest tulenevalt on, majandusaasta aruanne esitada ja kõik muud maksudeklaratsioonid on palgad välja maksta. Just, palgad välja maksta, jah, et ilma nagu selleta ei saa, aga jah, tegelikult siin on nagu ka ühisosa koos äriga, kui sa ikkagi vaatad ettevõtted tervikuna koos siis finantsprotsesside ja kõikide teiste ettevõtte muude protsessidega, müük, turundus, tootmine, kõik sellised asjad, siis tegelikult seal seda ühisosa on ju nii palju, et raamatupidamisse ka see sisend ju kuskilt kogu aeg tuleb, et sul on valida, kas sa siis lood sinna mingisuguse automatiseeritud, digitaliseeritud lahenduse või siis sa teed mingite koondkannete alusel, et mis see nagu kokkuvõttes rohkem väärtust loob ja meie tahame selgelt olla nagu klientidele ikkagi selline kaasamõtte partner ja meie tiimid on ka täna ikkagi selliselt üles ehitatud, et kui võib-olla tavapäraselt raamatupidamisbüroos on ainult raamatupidaja, siis meil on nagu selgelt, et meil on raamatupidaja kompetents olemas, meil on pearaamatupidaja kompetents ja meil on finantsjuhid ka majas. Et me nagu suudame kogu selle ringi tegelikult ikkagi ära hallata ja sealt mingisugune väärtust leida. Eks see tegelikult läheb digitaliseerimise sinna valdkonda juba, et esimene ülesanne on saada aru, kes on klient, mis on tema väärtusahelad, kuidas see protsess seal liigub, siis kes seal on inimesed, mis süsteeme nad kasutavad ja anda ka hinnang, kas need süsteemid on omavahel, kuidas nad suhestuvad, kas nad töötavad koos hästi. Sest kui siin oligi seesama näide, et kui müügiosakonna Pipedrive ei anna edasi infot Meritile või neid ei vaadelt samas keskkonnas, siis tegelikult on väärtus on madalam kui ja just, et kui me tuleme selleni ka pärast hiljem, mida sina siin kõike näitasid, on ju, et siis see suurem osa väärtusest tegelikult tulebki sellest, kui sul on need tarkvarad omavahel liidestatud, see infovahetus on nii nagu kiire, nii vahene ja sa saad tegelikult selle info nagu suhteliselt kogu aeg reaalajas kätte, et see ongi see, kus see võit nagu tuleb ja kui vaadatagi ainult nagu müügiplatvormi, on ju, siis tegelikult sul on
vaja sinna ju tegelikke tulemusi vastu. Jah, sa võid midagi müügitarkvaras ju planeerida, aga sul on vaja näha tegelikult ka, mis siis tegelikkuses toimunud on. Sul on vaja laotarkvara ka, eks ju. Kunagi lähevad müügid välja, siis sul on vaja hankimise tarkvara. Just. Sul on vaja kliendisuhtluse tarkvara. Just, ja siis kui sa hakkad ka juhtimise vaates seda nagu vaatama, sul tekivad võib-olla erinevad mingid võtmenäitajad, mingid KPI-d sinna, siis sul tegelikult need andmed kõik kokku annavad sulle ülihea info, mille põhjal siis teha mingeid otsuseid. Nüüd ma tulen korraks tagasi selle, on see keskmine raamatupidamisfirma mõiste, vabandame kõikide keskmiste raamatupidamisfirmade ees, kes meid kuulavad, aga me oleme jõudnud samasse faasi natukene, me oleme jõudnud sarnase arusaamine, kus kui me läheme rääkima ettevõtjaga, me oleme üritanud saada aru, kes kasutab Future Finance'it ja ta peaks olema ettevõtte juht, osakonna juht, kes iganes saab teha otsuseid iseenda käitumise muutmiseks. Ja tüüpiliselt meil öeldakse, et kuuldakse sõna Merit Activa või Smart Accounts või Directa, kaasatakse raamatupidaja, aga raamatupidaja teab neid numbreid. Raamatupidajal on selline, et nemad mõistavad neid numbreid niikuinii, aga ettevõtte juht veel, ta teab neid, ta on neist kuulnud, aga see ei ole tema protsessi osa. Aga võtame korra selle keskmise ettevõtja, nüüd raamatupidamise ettevõtja. Põhimõtteliselt tähendab, et nemad peavad ka siis järgnevate aastate jooksul natukene muutma mida? Mis on need sammud? Meie ikkagi enda klientides selleksid siis võttagi näiteks Power BI kasutusele või üldse, et finantsjuhtimisteenus kui sellist pakkuda, siis tegelikult tuleb ikkagi alustada algusest ja vaadata, mis sul seal raamatupidamises toimub. Et sul ikkagi selleks, et üldse finantsjuhtimiseks väärt infot saada, et see Power BI ka sul mingit väärtust loob, sul peab olema raamatupidamine korras, sul peavad olema arvestuspõhimõtted, nii nagu nad peavad olema korrektselt kajastatud, sul peavad olema tarkvarad omavahel liidestatud, mis sul kasutuses on, sul peab olema äriprotsessidest väga hea ülevaade, et need kõik koos tervikuna looksid siis selle väärtuse, mis sul siis finantsjuhtimiseks vaja on. Ja kui me jõuame võib-olla selleni, et kui nüüd tulebki tavapärane tegevjuht tuleb nagu küsima, et aga kus mina siis seda väärtust näen ja kuidas mina selle väärtuse kätte saan, siis kõige parem on talle muidugi näidata, selgitada, kuidas see asi toimib ja see ei ole nagu ainult asi, see ei ole kindlasti tööriist, mis on raamatupidajale suunatud. Raamatupidajal on ka sellest väga palju kasu, tema saab enda tööd kontrollida läbi selle Power BI, kuna see visualiseerib kõik väga hästi ära, sa näed, kus sul võib olla mingisugune kanne valesti läinud, kus sul on mingid kanded võib-olla tegemata, see näitab väga hästi kõik selle ära. Aga põhiväärtus sellest ikkagi tuleb see, et sa saad juhtimiseks väga häid otsuseid teha. Kui me võtame näiteks need näited, mis sina ka tõid rahavoogude prognoosimise osas, siis sealt tuleb juba väga suur võit, et kuidas enda käibekapitalijuhid, kuidas enda rahavooga prognoosid olenevad sinu ettevõtte tegevusalast ka. Kui sul on võib-olla sessoonse määri, sul on vaja mingit arvelduskrediiti aeg-ajalt kasutada, et siis sul tekib nagu nii hea konkreetne pilt, mis ajahetkel sul seda võib-olla vaja on, mis ajahetkel saad seda ka tagasi maksta ja sa saad täpselt arvestada sellega, sest see on tegelikult niivõrd täpne, sest see arvestab ju kõikide müügiarvete laekumise tähtaegadega, ostuarvete tasumistega, palgad, maksud, kõik, mis on see igapäevane tegevus, et see kõik ju arvestab sellega ja automaatselt, et jah, sealt tulebki tegelikult see võit, et sul võib ka sealt otseselt tulla ka kulude kokkuhoid, sest sa saad tegelikult niivõrd täpselt seda teha. Ma korra ütlen ka ära, need kõik asjad, eks ju, see info, see finantsandmed, siin me täna ei näita mitte midagi nagu uskumatult uut ja ägedat, see kõik info on olemas. Just pigem küsimus on, kui lihtne seda infot on koondada kokku, visualiseerida sel kujul, millest saab aru Mari-Liis käibekapitalidest ja sessoonsusest ja mina, ma võib-olla saan sessoonsusest aru, millal ma saan siis likvideerida oma võlgu.
Ja just, et tegelikult ongi, et see info on kõik täna olemas, see on tegelikult, see ei ole üldse nagu mingi siuke kosmose või UFO jutt on ju, et on raske kokku panna, et tegelikult see on kõik olemas, et potentsiaal on vaja lihtsalt ära kasutada. Et võib-olla ongi see, et kui vaadata nagu raamatupidajaid ka, siis tihti ongi see, et kogu see nii-öelda automatiseerimine, digitaliseerimine, see kuidagi nagu jääb raamatupidaja lauale on ju, aga raamatupidajad on ju nii tublid, kohusetundlikud oma isikuomaduste poolest, et neil võib-olla ei jää aega siis sellega tegeleda, pluss nad ei pruugi ka tegelikult omada sellist nagu üleüldist vaadet ettevõtte kogu terviklikust äriprotsessidest on ju, et seal ongi nagu hea, kui on selline kas keegi teine ekspert juures, on see siis finantsjuht, on see keegi teine, et finantsjuht ju oma olemuselt on ju alati see inimene, kes tegelikult teab kogu ettevõttest väga palju, ta on ju seotud nii müügiosakonnaga, nii turunduse, nii tootmisega, kui ta suhtleb nagu kõigiga, et ta suudab võib-olla seda suurt pilti ja väärtust paremini näha seal. Kõik soovivad tema käest infot, jah. Siis see on tegelikult, see, mis me räägime täna, on digipööramine. Digipööre. See ei ole digiteerimine, see, et näiteks e-arve. See, et ma tegin oma arvest PDF-i, selle asemel paberil, see veel ei olnud digipööre, see on digiteerimine. Sest teises otsas peab ikkagi keegi inimene selle PDF-i lahti võtma ja sisestama. Käisin ühel teisel üritusel, Meriti näite. Eelmise aasta septembrikuu ostuarveid, neid, mis käsiti sisestati, üle kõikide Meriti klientide, nad võtsid seda, et ühe ostuarve peaks läheb 2,5 minutit. Neid sisestati 15 aastat, 15 inimaastat kulus selle peale, et sisestada septembrikuu käsitsi ostuarved. Ja see on võimalik täna digitaliseerida, on ju. See on, jah, ja sellega me jällegi jõuame sinna, et see ongi digipööre, kus mitte PDF ei tule, vaid sul tuleb e-arve, ütleme, me säästame sellest nüüd 15 aastat ja siis see ei ole see, et keegi, ma pean selle ära ütlema, keegi ei kaota tööd, eks ju, AI ei varasta tööd, vaid AI annab võimaluse siis tegeleda sellega, mis päriselt väärtust loob, see, kus on ajumahtu, et need asjad kokku panna. Just, et töö lähebki sisukamaks järjest, et ega kellelegi tegelikult ei meeldi ju sellist tühja tööd teha, et tahaks ikka teha seda, mis on äge ja põnev ja. Vot, nii, korra vaatan saali poole, kas on juba küsimusi või vastuväiteid? Olgu, lähme korra Power BI-sse sisse. Me oleme teiega nüüd natukene aega koostööd teinud. Kui lihtne valutu teil oli seal Power BI üles seadistamine? Ma ütleks, et kui eks see saab jälle alguse sellest, et kuidas tegelikult ettevõttes raamatupidamine ja kõik äriprotsessid on üles ehitatud, on ju. Et kui nüüd tuleb uus klient, muidugi meie hakkame nagu sellest pihta, et me teeme ju kogu äriprotsesside kaardistuse neile, vaatame üle nende tänased arvestuspõhimõtted, kontoplaanid, kogu raamatupidamisliku sisu, et kui nüüd öelda, et see kõik on okei, äriprotsessid on võimalikult efektiivselt üles ehitatud, raamatupidamine vastab ka standarditele ja see pool kõik on olemas, siis tegelikult see kasutuselevõtt on nagu väga lihtne. Et eks see natukene, sa ise ka näitasid, et see allalaadimine ja kõik see, et teie poolt on tegelikult ju see ühendus juba loodud, see andmait on justkui nagu olemas, on ju, ja mida meie paljude enda klientidega olemegi teinud, et kui meil ongi näiteks Smart Accounts kasutusel, siis see on ka Scoroga ühendatud, on ju, et meil juba nagu sealt nii-öelda CRM-ist tuleb info Smart Accountsi ja nüüd tänu teile me võtame siis Smart Accountsiga siis selle Power BI kasutusele, siis tegelikult meil on see infovahetus juba olemas ja meil jookseb siis kõik see siia Power BI-sse, on ju. Et jaa, see on tegelikult on see lihtne, see ei võta palju aega, nüüd sõltub natuke ettevõtte tegevusaladest, kui suured, väiksed nad on, kas neil on vaja ka mingeid spetsiifilisi vaateid veel, mis selle teie toote puhul veel tegelikult hea on, mis meile nagu meeldib, ongi see, et jah, et meil on see küll üks nii-öelda standard template, aga kui meil on vaja klientidega võib-olla midagi muuta, minna kuskil veel kliendi spetsiifilisemaks, on seda tegelikult väga lihtne teha, et Power
Power BI-s neid visuaale muuta, kuna teie poolt on ka neid andmeid, mis raamatupidamisprogrammist saavad tulla, on nii palju erinevaid, et seal nagu välja filtreerida siis see, mis on see kõige olulisem ja mis toob väärtust, siis et seda saab veel muidugi juurde teha, et siis ta natuke nagu nokitsemist on, aga jah, üleüldiselt ütleks, et kui nagu kõik eeldused on olemas, kõik on nagu justkui tehtud ja eks ta ju peamise väärtuse annabki siis, kui sul on nagu võimalikult automaatne protsess seal taga, et sa tahad ju kõike reaalajas näha, sa ei oota täna enam seda, et ma ei tea, 15. kuupäevaks raamatupidaja paneb kõik ostuarved sisse, tõmbab panga sisse, on ju, et tegelikult pank, maksuamet peavad olema liidestatud, kõik sellised asjad tehtud, on ju, siis tegelikult sul on reaalajas see pilt kogu aeg olemas. Küsimus ei ole, et kas andmed on uuendatud, sest nad on. Jah, just. Räägime eelarvestamisest. See on natuke see huvitav vaade tulevik. Jah. Mis oli enne, mis on nüüd, mis tuleb homme? Kuidas? No eelarve koostamine üleüldisem ütleks, et on väga vajalik. See, kui sina tõid ka enda eraisiku finantsidega näite, et tegelikult eelarve võti ja võlu tuleb ka sealt, et sa mõtled enda jaoks läbi. Sa mõtled ka kõik enda eesmärgid läbi, sul tekib mingisugune tegevusplaan sinna taha. Ma toon ühe naljaga. Mu lemmik küsimus on, kui raamatupidaja küsib, et mis kontoplaani teeme? Teed oma uue ettevõtte, raamatupidaja, mis kontoplaan? Ma ei tea, mis asi on kontoplaan. Ma ei tea, mis on hea. Aga see natuke räägin korra FInantsandmetest. Kui me visualiseerime selle, siis seal hakkasin vaatama, siis ma avastasin ise ka, et mingit kaabelside oli ühe konto peal ja see mobiilne side oli teise konto peal, kuigi tegelikult side on side. Jah, et kontoplaan oli... Kontoplaan on oluline et olen ise ka näinud selliseid olukordi, kus ma ei tea, kasumiaruandesse on tehtud 250 kontot, on ju. Et see tegelikult sulle ei anna mingit infot, et nagu sina ka enne mainisid, siis on ju võimalik kasutusele võtta erinevaid dimensioone, kulukohti, objektikoode, projektikoode, et läbi nagu nende sa saad tegelikult palju nagu paremaid visuaale ja palju sisukam on seda infot edasi kui see, et sa teed endale mingi ulmelise kontoplaani. Müük on müük, et sa saad seda... Ja see ongi tegelikult see, kus võib-olla saabki kas sul siis nii-öelda väline finantspartner või sinu finantsjuht või keegi teine anda sulle nõu, kuidas see on ikkagi mõistlik optimaalselt üles ehitada. Ja kui me nüüd tuleme eelarvestamise tagasi, mul jäi tegelikult ka vastamata, siis eelarve annab siis väärtust, kui sa mõtled selle päriselt läbi. Ja eelarve osas on ka see, mida ma olen väga palju näinud, on see, et tehakse kuskil väga keerulised eelarvefailid. Tahetakse justkui eelarvega jälgida kõike, et nüüd me paneme mingid eelarvelised eesmärgid, tahame hakata tegelikku ka vastu jälgima, aga kunagi ei mõelda selle peale, et kas meie äriprotsessid ka nagu toetavad seda. Kas me üldse saame selle info päriselt ka kätte, et ma tahaks muidugi näha, kui palju tulu mul tuleb korduvatest klientidest, on ju, aga kas ma saan selle info päriselt kuskil kätte, et kas mul on see need ikkagi omavahel ühendatud, liidestatud need programmid, et ma ei pea seal tegema nagu väga tarbetud käsitööd nüüd, et see võtaks nii palju aega ja me oleme näinud mitmeid kordi tegelikult seda, et justkui see eelarvestad midagi ära, tahad hakata jälgima, aga siis hakkad mõtlema nagu aga kus ma tegelikkuses selle info kätte saan, tegelikult ei saagi kuskilt, et selleks, et see info kokku panna, mul läheb väga palju inimtunde selle alla ja lõpuks lihtsalt see eelarvefail jääbki ja keegi ei kasuta seda. Ja see on see rutiini pool, et ta peab olema protsessis sees ja protsess on inimesed. Kas kui ma tulen esmaspäeva hommikul, kas ma vaatan eelarvet või kas meil on iga kolmapäeva pärastlõunal eelarve koosolek ja kui on koosolek, kas need andmed on seal olemas, kas need on usaldusväärsed. See vist... Ja, et see Power BI ka, see nagu seda usaldusväärsust ka ikkagi oluliselt tõstab, et Exceli failidega
on ikkagi see risk, et tuleb inimvigu sisse, tuleb keegi kogemata kuskilt kustutab mingisuguse, ma ei tea, punkti ära, jälle andmed muutuvad, on ju, kustutakse kuskilt kogemata üks valem ära, jälle kõik on nagu läinud valesti, on ju, et see on nagu see võit, mida sa Power BI-ga nagu, mis erroreid tekkida ei saa. Ma olen töötanud ühes firmas, kus Klaar tegi meile raamatupidamist. Ma isegi ei ole seda liiga palju rääkinud, aga siis Klaar saatis, me tegime eelarvestamist väga korrektselt. Meil oli viisakas üle nädala koosolek ja meil oli, andmed olid olemas, kord kuus oli jah, meil oli kuupõhine ja oli Excel, kus oli väga palju makrosid. Seal oli, põhimõtteliselt oligi pearaamat, oli peidetud lehel, siis olid teised asjad, siis olid kõik muud asjad ja me siis eksisteerisime oma lehel. Ja see, jõudski sinna, et tegelikult see info oli olemas, see oli nagu struktureeritud ju päris mugavalt, aga jõudust. See, samad asjad, mis ma näitasin, et minu fail, sinu fail, 7. fail, 8. fail, kas need info on nüüd uuendatud, kas ta on vale, siis me hakkasime seal midagi muutma, siis ta ei olnud orgaani, ta ei olnud nagu ta ei olnud nagu inimlik asi, kõik oli olemas ja korrektne, aga see ei olnud nii, et mina oma osakonnaga vaatan enne üle, sest tegelikult ma sain lõpuks alles seal koosoleku alguses teada, et ja see fail oligi see, et ja no tihtipeale jääbki eelarve uuendamised selliste asjade taha, on ju. Et kui kõige tähtsam oli see, et meil oli protsess olemas ja me päriselt tegime seda ja meil oli võimalus näha neid andmeid päriselt, siis me olime, see oli minu kõige parem kogemus eelarvestamisega, sest kõik muud eelarvestamised on alati olnud kas aasta peale või mingi pool aasta täpsusega, seal me vähemalt olime kuu peal, kuu juures ja see oli startup, et meil oli investeering ja me pidime aru saama, et mis meie runway on, kaua me suudame eksisteerida, millal meil on vaja raha juurde saada. Ja noh, kui nüüd see lahendus juurde lisada, on ju, et siis see väärtus tegelikult on tohutumises, et saad ja jääbki see ära, et keegi ei pea seda uuendama, sa ei pea ootama kellegi tagant, et nüüd see on uuendatud, on ju. Täpselt, ma olen väga rõõmus, et teil on nüüd see kasutusel. See Exceli makro on, see oli rakett. Just, see nõuab ülalhoidmist. Aga me jõudsimegi peaaegu investoriteni, et nüüd kui prognoosid on olemas, eelarved on olemas, päris andmed tulevad ette, kuidas siis firma seespoolt peaks analüüsima oma finantse, kes peaks seda tegema? Miks peaks tegema ja kuidas see jagad investorile? Power BI-ga ongi see hea asi ka tegelikult, et selle kasutajaid saab olla mitu. See ei ole kindlasti ainult raamatupidaja, see ei ole ainult finantsjuht, vaid seal ongi see, et tegelikult neid vaateid saab ju tekitada mitmeid erinevaid. Ja üks ongi see, et kui me nüüd räägime investoritest, siis väga paljudel ettevõtetel ongi ju eraldi ka investori aruandlus, mida pannakse eraldi kokku, mille jaoks siis ongi keegi finantsjuht, raamatupidaja, mingi analüütik, keegi võtab eraldi aja, et seda kokku panna või seda teeb üldse tegevjuht, on ju. See on sama, kui ma teeksin Excelis, tegelikult ma peaksin tegema firma üldise, kes on tegevjuht ja finantsjuht suhtlevad, siis võib-olla mingi osakonna tasandil ja siis veel väline selline natukene konsolideeritum. Just, et tegelikult Power BI-sse saab üles ehitada ja kuhu me enda klientidega liigume ka, et üks eraldi vaade ongi see siis, mis on nii-öelda investor aruandluseks, teine eraldi vaade on see, mis on sul tegevjuhtimiseks vaja, ongi sul natuke võib-olla detailsemalt kasumi aruanded, rahavood, mingid klientide statistikad, tarnijate statistikad, töötajatega seotud andmed, et kõik sellised asjad ja tegelikult kolmas vaade on üldse see, et kui nüüd vaadatagi võib-olla selliseid natuke suuremaid ettevõtteid, siis neil on ju eraldi müügiosakonnad, turundusosakonnad, et nemad tahavad ka mingit infot vaadata ja kuskil jälgida, teha otsuseid selle järgi, on ju. Kuidas neil ongi, siin oli ka, et kuidas neil turunduskampaaniad lähevad. Kui see tulemustasud sõltuvad sinu müügi, siis sa pead neid numbreid nägema. Just, et sa tahad ka ju tegelikult saada aru, on ju, pluss kui sul on näiteks mingisugune projektipõhine ettevõte, siis sa tahad ka jälgida seda, et kuidas mul siis see konkreetne projekti aruandlus läheb, kui palju kulutusi mul juba tehtud on, kui palju mul nagu seda vaba ressurssi veel on ju, et tegelikult see, et sa saad seda automaatselt nagu üles ehitada, see hoiab nii palju aega kokku, sa ei pea ootama, kuni sulle raamatupidaja nüüd annab mingi sisendi, et kuule, siin on need kulud olnud, on ju, või et sa paned ise mingi aruande kokku, et sul on kogu aeg see vaade tegelikult olemas, sa saad väga kergelt, väga lihtsa vaevaga neid otsuseid seal teha.
Okei, me oleme rääkinud siis tegelikult mitte isegi ainult finantsjuhtimist või nagu me ei ole rääkinud me ei ole rääkinud ainult numbritest, vaid finantsjuhtimine ongi siis terviku pealt. Sul on vaja mõista suurt pilt, sul on vaja mõista eri osasid, kuidas nad suhestuvad, erinevad väljundid ka. Mul viimane küsimus siin peal on, et uued tehnoloogiad ja AI, praktiliselt ongi, kui sa seni oled pidanud tegema sama 3 raportit, üks tegevjuhile, üks osakonnale ja üks investorile, seda on teinud keegi assistent või võib-olla ise. Mis nüüd juhtub, kui tuleb AI? Lihtsalt uued tehnoloogiad ja võtame sinna sisse ka AI. No uued tehnoloogiad ja AI, no eks nad võtavad seda nagu sisestustööd vähemaks, et eks seda tööd saab alati natukene ümber jagada, et eks see tõlgendamine ja see nende numbrite lahti mõtestamine ja see sisupool, see ikkagi jääb, et kõik inimesed, ka tegevjuhta võib-olla ei ole nii finantsteadlik alati, et ta ei loe sealt numbrist alati välja kohe seda, mida võib-olla sina loed, et see roll, et ma ütleks, et siuke võib-olla rollide nagu natukene ümberjagamine tekib, et ka AI puhul siin, ma ei tea, ChatGPT või mis iganes vaadata, nagu sinagi tegid sinna päringu, siis mingeid lihtsamaid dokumente, lihtsamaid päringuid väga hästi aitab see ära teha, aga see oluline roll ongi see, et sinu roll jääbki pigem nagu selleks kvaliteedi kontrolliks, et sa pead ikkagi veenduma nagu, et ka see, mida siis AI teeb, on ikkagi see kvaliteet, mida tahetakse saada ja et see info, mis see tuleb, on korrektne. Et siuke nagu see kaine mõistus nii-öelda peab ikkagi nagu säilima, sa pead vaatama talle hästi kriitiliselt ikkagi peale, kas see on ikka ka korrektne. Aga jah, see sisestustöö, selle saab kõik automatiseerida ja kui siin Power BI'st ka rääkida, et siis täna, kui sa tahad visuaali muuta, sa teed selle ise käsitsi, Tulevikus ma arvan, et see ei ole üldse kaugel, kui seda saab ka nii, et ma ütlen nagu siis sellele AI-le, et kuule, et ma tahan sellist aruannet XY andmetega, palun tee mulle valmis. Võrdle mu selle aasta kasumit eelmise aasta kasumiga jaotuse projektide lõikes. Jah, just. Seda peaaegu juba toimib. On mingid lihtsamad asjad ja on keerulisemad asjad. Pigem on sellise poole aasta või aasta küsimus, kus ta tuleb väga mugavalt. Just täpselt see, et lõpuks ongi ekspert küsib oma küsimuse, mind huvitab see asi, mind huvitab mõju, selle asja mõju sellele asjale. Ja kui sa küsid seda ilma kontekstita, kuule, kuidas minu müügid mõjutavad seda ei tea, kui sa oled veel andnud andmemudeli juurde, et minu CRM on seotud sellega, et võt nõnda, Scoro või siis Pipedrive, siis jah. Siin ma näen, et Slidos on küsimus klientidele teenuse müügid ja klientide subscriptionite analüüs on eraldi Stripe'is, kas seda saab Power BI vaates integreerida lisaks raamatupidamise andmetele? See on kõige viimane küsimus siin. Jah. Lihtne vastus on, et jah. Saab, praktikas ongi nii, et Power BI's on nupp, add data, lisa andmeid. Siis ta küsib sulle, kus need andmed on. Meriti puhul on API, teiste, kõikide nende direktidega on API. Kui sul on Excelis, see on Excel ja ma arvan, et Stripe'il on ka oma API olemas. Ja siis sa sikutadki kõik andmed kokku, siis ta on natuke struktureerimata kujul. Sa pead pisut tööd tegema, et sellele andmele anda siis kuju. Et siin on, see esimene asi on nimi ja see teine asi on siin kuupäev. Ja võib-olla see kuupäev ei ole kohe nagu masin loetaval kujul, aga Power BI's on see, et ütled, et okei, see tekst, mis siin on, see on kuupäev. Võt sellise formaadiga ja siis Power BI on mingi, jep, see on kuupäev, tead. Ja siis sa saad seda kuupäeva siduda teise kuupäevaga. Ja kui te visualiseerite seda andmemudelit, siis lõpuks tulebki nii, et mul on Stripe'is on ikkagi ka mingisugune kuupäev, on mingisugune klient, on mingisugune makse. Siis see info on võimalik siduda raamatupidamise andmetega. Ei ole enam poole tunni teema, aga pigem selline päeva teema. Aga kui ta on nii-öelda üks kord tehtud juba, et siis seda on nagu selles suhtes kergne nagu laiendada, et meie ka enda kliendi portfellis ikkagi ongi see, et võib-olla esimest korda sellised arendused võtavad natukene aega, aga seda teed ühe korra ära, edasi duplikeerida ja võib-olla teha sinna veel nii-öelda arendusi peale on jälle järjest lihtsam, et eks see on iga uue asjaga nii, et natukene algust võtab, aga lõpuks see väärtus on nagu päris hea. See oli mul ka üks tore arutlus ühe
finantsjuhiga. See oligi, et mis asi on finantsanalüüs? Kas see, et sa vaatad raportit, kas see on finantsanalüüs? Vastus on, et ei, et see on raporti lugemine. Aga tegelikult see raporti koostamine, see on finantsanalüüs, kuidas, mis kujul on minu jaoks, minu ettevõttele andmed olulised, mis mõõdikud, mis perioodid, kas dimensioonid ka ja mis dimensioonid. Ja kui ma selle ära visualiseerin, siis tollest hetkest enam see ei ole finantsanalüüs. See on raporti lugemine, aga seejärel sa saad jällegi teha otsuseid. See on ühe korra mõtled asjad läbi, veendud, et info on korrektne ja usutav ja siis, kui ta tuleb automaatselt. Ja sinna numbrite taha alati tekib väga ilus ja loogiline selgitus on ju. Et sa saad ju sealt, ma ei tea, vaadata ka samamoodi kasumiaruandes sa saad ju tegelikult väga ägedaid asju välja lugeda, kui siin startup'e ka vaadata, siis kas sul nagu startup'ide maailmas ka räägitakse hästi palju sellest ka investoritest, nagu me rääkisime, et kõik peab minema kasvule, kõik raha peab minema kasvule, kasumi teenimine pole oluline, on ju, et siis seal tegelikult tahaks ikkagi öelda seda, et aga see, kus sul on seal aluseks mingisugune toode-teenus, see toode-teenus peab ikkagi sul olema kasumlik ja ettevõtte tervikuna jah, ei pruugi sul olla kasumis, on ju, ja sul läheb tõesti laienemise peale, läheb hulgaliselt raha, on ju, aga see aluseks olev toode-teenus, sa pead seda ikkagi jälgima, et see oleks kasumlik, et üks hetk, kui sul see laienemine ära lõpeb või tuleb mingi majanduslik olukord, mis seda muudab, siis sa pead seda ikkagi jälgima. Turunduseelarve on 0 ja sul ikkagi toode on positiivse. Just, ja kui sul seda ei ole niipidi, mis see tuleb tegelikult numbritest ju välja, siis tegelikult sellega vaja tegeleda. Jah. Kell on 11:15. Võib-olla 16. Aitäh, Mari-Liis. Aitäh. Nüüd teeme 15 minutit pausi. Saab jalgu sirutada. Järgmiseks on Jan ja hoiatan juba ette, ta räägib inglise keeles. See on siis 11:30. Et hästi. Üks. Ma pean seda. Jaa.
you.
tere taas, kell on 11:30 ja natukene. Järgmiseks on meiega laval Jan. Jan tuleb kohast nimega Impact Builders ja see on, ma loodan, et ta räägib sellest täpsemalt ise, aga see on inimeste keskse ettevõtluse edendaja. People-centric entrepreneurship. Thank you. Can I start the show? Okay, ladies and gentlemen, hello. My name is Jan. And
when I'm talking in Estonia, most of the time I say tere, minu nimi on Jan Lagast. I'm the founder of Impact Builders, and I want to speak about growing a people-centric business by the numbers. Now, everybody who is in an accountancy firm, they have a people-centric business, meaning that you make money on the people. If you don't have people, you don't make money. It's that easy. And of course, many other companies too have the same situation, although it might not be only that part. It can be a part of their activities. But I think services nowadays is like evidently connected to any kind of business model. So people-centric businesses, that's what we're going to talk about today. I have a specific vision on that. Actually, we have 100 people over Europe at this moment. And what we all share is one dream. The dream is that we think a business can be a substantial cause of joy for people. And we start by saying for clients and for collaborators and for stakeholders. Because when people think about happiness at work, they think about putting a ping pong table and having some treats on the Friday, but that's not actually what we are talking about. We want to make sure that if you're a client at a company, that you say, wow, I love to be at this company, I want to come back all the time, because that's what makes you most money when you have a business. But then, of course, motivating people to feel relevant in that process is very important. It's much more important to make them feel relevant, that they can do something great with a client than to at the ping pong table on the Friday. And that's what we really believe with this group, that when you make a business not only great for people, but also great for clients, the future is bright for any kind of activity. We have a couple of pillars. One pillar is community. I just put that as an introduction so you can position me on the map. We have a pan-European community of leaders and experts, and I invite all of you to be part of that. It's free, by the way, so this is already a good gift for the almost end of this week. It's a community of leaders and experts who believe that this is true. We should create a different world of businesses. And it's not just people like yoga people or something like that. Let's just say, oh, let's do something great. It is, for instance, a top person. This is Yves de la Rivière, who is the CEO of the biggest port terminal in the port of Antwerp. So he's footage on the land is 1.6 square kilometer of factories and warehouses, and he says the same. If you do well with your people and you make them understand how to motivate clients, the business grows. And he's the biggest grower in the whole of Europe and the biggest money maker in his international group. So he says it's true. If people are really at the heart of a business, your business will grow. And the only difficulty is that we need more and more people to say the same. Because he is struggling with his shareholders. Because the shareholders say, you make so much money, if we squeeze you more, like a lemon, we will make more money, and this is actually the opposite. So he says, the more people I can find that have the same opinion, and we can say, look, they're doing the same thing, the better it will be for our businesses all over Europe. Another pillar that we have is a venture building service. In that venture building service, we take over a company. So investment firms are sending us in. They say, we have a company there, it's not running well. So we take the key of the door and we change the company. And one of my business partners is really expert in that activity. Last year he went to the south of France to change a company over there. In 1 month, the turnover went multiple 10. Yeah, so from 9,000 euro turnover, which was a real issue, 1 month later it was 90,000 euro. Why? Because he made the people feel relevant. And he asked the people, I don't know anything of your business. You know. Let's do something here, and let's make something happen together. And you know what? 1 month later, the turnover was up high in the sky, and this is the message he got when he left. They spontaneously sent him a card like, this was such a fantastic experience. This is what we want to like to see more. So when you have people and you can make them feel relevant in adding value to clients, I'm sure every business will flourish. A last thing that we have is ventures. We have our own little investment firm. We don't invest in others like startups.
So don't start sending me your pitch decks, because we will just throw them in the bin, because that's really what we don't do. We create our own ideas. But when we see that there is technology missing, we try to build it. And one of the tools that I bring today to just show you is FunkyTime. It's actually one of my original startups. I bought it back a couple of years ago, and it helps to track time and expenses. And you would say, like, what's that revolutionary about? I will show you in a minute why that has changed a lot for my personal businesses. Okay, back to the essential topic of today. How can I grow a people-centric business by the numbers? I have 3 things. And they showed me that there is some great tool here that I should be using. No, I think I used the wrong great tool. I need a quick technical assistance now from the back of the room, which is perfectly working. Should I press the forward button long? That's the one. And, is it there? No, whatever. It seems not to work, but I'm not a technician, I'm a salesperson, so I will stick to the basic essence. I have 3 topics for you. One is actually, where is one is actually the essence of making money on people. So how can I make money on people? That's the first thing. The second is, how can I lose money? By growing with those people in the wrong way. And the third is how to run on almost autopilot. That's actually the main thing I'm doing. It's okay. I will say the little guy with the red hair on the left, and then we'll understand where that is. So first one is actually how to make money on people. And this is, for me, the most essential part. I have never found it in a management book, but the most important thing is that you start to find what are the units. It can be projects, it can be 1-hour services, but the basic unit of a company is where a person or a couple of persons are adding value to a client, and they together make sure there's gross margin coming out. So if I find that basic unit, one project, and I can generate or calculate the gross margin, then actually I already know if I do that 1,000 times, my business is growing. And so the essential part, of course, is how can I find that gross margin? Because that's not that easy. It is not in the accountancy system yet, because the invoices on both sides still have to be produced. So how can I find the gross margin as soon as possible? Well, it's an estimation. It's not exact. So this is the back office of the system that we built. This is amateur IT, but we did something for ourselves to see if we can make it happen. And actually what we have introduced in our company is the concept of produced turnover. The produced turnover is not the real turnover from the accountancy system. That will be later. Produced turnover is actually the amount of work that has been done on a certain project with an estimated turnover that we think this person is going to realize by the hour. Of course, that's a gamble. But we've seen if you do that for a certain time and you then confront the data with BI from an accountancy system, you're very often not that far away from the right estimate. At least after a while that you start to using a lot of data and you start to understand who makes what kind of money. What was the measure? Sorry? What's the measure? The indicator, you mean? Produced turnover. Yeah, so produced turnover, we call it PTO rather than TO, is actually the turnover that you have produced in one project. Yeah, and it's based on the hours that have been produced for that project. And of course it's a guess, it's an estimation. And that's why we have 2 columns. One is the confirmed, and this one is the work in progress. So this is a guess, and that's when the invoice that has the connection with that project is sent out. And that way we can imagine how much work has been done. And of course, if you're an accountant, you go like, yeah, but this is not exact to the euro cent. Of course, it isn't. But I know, because it's an 80-20 rule ranking, I know exactly where we're making money every month. This is the month of January, that was closed 3 days ago, or 4 days ago, I think, yeah, we're something like that last week. And I immediately knew how much we were making on what project. I knew what the biggest one. Of course, I can be wrong. I can be confronted one day with a confirmed that was like drastically going down, but at least we know, because at that moment we see this project going down the hill, because my accountancy brings the right data in. Yeah, so the produced turnover leads me to the produced gross margin on one condition, that my data is right. Now, a question I have for all of you, who likes to enter timesheets? And I know in Estonia we don't have the habit to raise hands, but in this topic it's still only the guy that organizes the event is the one raising the hands, yeah? So that's quite normal. Nobody likes it really. So we wanted a tool that, and that's the one that we call FunkyTime, that is so easy that people say, yeah,
click, click, and it's done. Now I don't mind anymore. So that was the tool that I wanted because I needed it for myself, because I hated to fill in timesheets, and now it goes like piece of cake. Because if you don't have that data, you know the expression, rubbish in, automated rubbish out. Then you just have no information at all. So you need at least something that says, okay, this is the reality, or at least as close as reality as we can get. Back to this basic money-making unit. So if I know in one unit how it's going, and I can multiply that, and I know what the gross margin is, then I have a very, very good idea on how we're doing. And that really helps me. Now, in order to make a total business, it's actually a lot of those units, and that's it. Yeah? We just have to multiply like 10,000 units, 100 units, 5 units, and then you know how much money you're making. A very interesting concept. When I was making this presentation, actually I was confronted with it again. Did you notice that your clients are there? So clients are part of the company and not something outside. And I think for people-centric businesses, the fact that you combine the people with the clients is a super important factor. And to realize where they come from and where they are and how they add value, I think this is one of the most important things when you want to grow a company on people. Now, of course, that leads to the estimation that in that month of January, you have 23,000 euro of turnover, produced turnover, nothing confirmed yet, and 15,000 euro of gross margin within that group of people, within that group of cells that we have generated. Now, the point is, of course, you will say, yeah, Jan, but we've got sales managers, and we got this, and we got that kind of topics, and so on. Yeah, it's true. That's why we say that some people are working in the company, and some people are working on the company, on the business. That's the overhead. That's everybody who is not producing a value at the right time, at that moment for a client. Now, in any kind of business, I mean, there's quite some accountancy companies here. Of course, you also work on the website. Like, there is like 3 hours work for a client, and then you go for the website. And then you work for the other client. So actually, in reality, most people are sometimes working in the company and sometimes working on the company. And the point is, of course, the more they work on the company, the less money the company makes. Because it's like double, yeah? Because those 2 hours could have been worked for a client, they didn't work for a client, and they were a cost. So it's very important to know how much that ratio is, but also to understand that when you have a people-centric business, a lot of the people should not be working on the clients, on the business. They should be working with the clients in the business. And of course, the same system allows me to check that. And there's a funny thing, I used to enter that, I used to have this back then when I had my own marketing agency in Belgium, and I made one mistake. I allowed them to put time on a project which was called Other. Never ever do that. Yeah, we call that under the carpet, because the time will be huge on that project, because people, oh, what did I just put it on Other. And at a certain moment, it was 60,000 euro of costs on Other, and I said, let's not do that anymore, because this is going the wrong way. Yeah? So never do that, because then you got the wrong kind of overhead, because then everybody starts to push their time in overhead. This is just a personal experience that I give you. Okay, that was the essence of making money on business, on people. Just have a lot of these units and make them flourish, and your business will be fantastic. The question is, how can I lose money by growing in the wrong way? That is, for me, one of the major lessons that I learned the hard way, because I also made the same mistake. It is the one most easy way to lose money is create hierarchy. The moment that you introduce hierarchy, you start to lose more money. Because hierarchy is extremely inefficient way to run a business on people. Because what you actually do is you not only add people that work on the business, that add no real value to the clients. Moreover, you see these little lines. This is the sales manager bringing to the operation manager and telling to the people, do what I say. Yeah, that kind of thing. Don't think, don't go, just do the project. And these little buggers, these little lines, they cost a fortune. Not only they cost a fortune because some people are doing it, they cost a fortune because on the people that are doing this work with clients, they are losing their effectiveness, not necessarily their efficiency. Different. They might work very hard, but they might not work that effective because they are told to do, not think, and to stay within their little box, and that little box is not
necessarily beneficial for the money-making unit. So another way of doing this, oh yeah, by the way, if you ever think about scaling a business with a lot of people, if there is hierarchy, scaling is never linear. Yeah, linear meaning that I have 2 more clients, I have 2 more people, and like that. No. It works in blocks of 6 people. And that is if you control people, if you set in hierarchy, like with this table, I have 5 ladies in front of me, I can just see you. That means one day, and I can just control you. If there starts to be 2 more people to the left and the right, I don't see you anymore. And the effectiveness of the control system reduces drastically. So in order to do this, I have to ask you to sit here and be the one checking them, another person sitting here and be the one checking them, and that's how you create hierarchy. Yeah? And it's very easy to create this hierarchy, but it is completely disastrous for your company. And that's why most of the companies that you see grow by 6. Yeah? And I checked this with a group of architects in Belgium, like 10 years ago. I was teaching on business strategy and growth and organization design. And I had like this roadshow over Belgium with all kinds of groups of architects, and I asked them, who is alone? Yeah? Who is 2? Who is 3? Nobody. 4? Nobody. 5? Nobody. 6? 7? Nobody. 8? Nobody. Yeah? And 18. Yeah? And so it was very interesting to see that this number of 6 in a hierarchy system is kind of a basic number. But if you want to grow, it means that you go through every time quite substantial transformations. So also that, which is not visible here, costs you a fortune. Because you have to rethink the whole system and also the whole data and all the reporting systems, and it's a fortune. Whereas if you set it up like this, as circles, yeah, it's the visual on the screen, there is like a big circle there, one there, and one there. Actually, when you coach the circles and you allow people to do the best for their clients, automatically you can grow with less people, you can grow more of these circles, and you have much more margin, and it's very visible that the ratio is very much more interesting in that way. Okay, last one, and then the main idea, how can you do that on a semi-autopilot way? Yeah? Because of course, it's very easy to say, to draw some schemes here and then see how it goes, but nevertheless, you can do it by adding this kind of beacons. And a beacon is a purpose, a mission, a statement that you share with everybody, so everybody understands this is the main thing that we're doing. And automatically, they're already going in a better unified direction than when you have to tell them, you have to go there. Why do I have to go there? I have to go there, and then it works. If they have a shared dream, and they can follow that shared dream, your company is already more in automatic pilot than you might think of. And the red one is a very important little beacon. It's actually saying, what kind of value do we want to add to clients? And value add is not how happy are we going to make clients. It's not net promoter score. It's the promise. Recently, I saw a friend of mine told me, because I'm super happy living in Tallinn. It's fantastic, beautiful. Last week I went to Suurepirant. I walked over the ICC. Fantastic. But last year I was kind of a bit scared because it's kind of slippery, yeah. And so I bought these shoes. Somebody told me there's ice bugs. I don't know if you heard about them, with pins in. Fantastic. And they have a message. They say, we want to avoid that you fall unnecessarily on slippery roads. Of course. And guess what? All the shoes do that. Yeah, of course. Because everybody in the company says, this is the one thing that we have to do. And they have a mission, reduce unnecessary pressure on the medical system. Great. I'm sure everybody in that company does it. And if somebody does not add value to that, the friends and the colleagues will tell, you're not doing the right thing here. So if you add this kind of beacon with the value that you create, I'm very sure people will do much more by themselves, go in the right direction, and you will see social pressure doing a lot of the work that you as a manager was trying to do before. Because social pressure is such a huge dynamic. If groups say together, this is what we stand for, you don't need ping pong table on Friday. They might even work on Saturday. Yeah? Because that's, if passion reaches the hearts of the people, your business flourishes like that. And one more thing, and I think this is very important, share all the numbers with everybody all the way down in all the units. Because if they know how are we adding value to the company or to the team or to the group, they will do that together, I'm very sure. Clever people
Don't have to worry. I'm not going to tell them how much money we make because they might ask for a raise. Well, actually, if you make so much money that you can afford that kind of answers to that kind of questions, I don't think you will mind. Yeah, because then they deserve it, they earn, and you will be happy because if they are happy about earning that money because they know why they're doing that and you can afford them, they will do the right things for the right time on the right moments. And I've seen this happen so many times. I remember I was in Canada in a factory, and this manager said like, oh, okay, yes, this was a great strategy vision. Yeah, well, book that they're going to, and he said, okay, Jan, and now what should I do now? I said, tell your people, go in the factory, say, jing, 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 hi guys, this is what we stand for now, like the ice thing. And they were super happy, and automatically the R&D changed. Everything changed, and I visited once their trade show in Atlanta, and they were there installing the systems, the booth for the next days. And these guys say, oh, yeah, is this the guy from they called it the chicken wing speech, yeah, because they had chicken wings that day, whatever. Is this the guy from the chicken wing speech, yeah? So every little technician, whatever their role was, understood what the mission was, and this is fantastic. You get your company on autopilot, and if you tell them, this is the numbers from your team, from your project, it will be a different system, and your company will run automatically with a lot less effort. The last thing is, if you then can combine the beacon with the numbers, then you really won. Because the biggest fear that I have in companies is that you have large number-generating clients that are not strategically connected to your mission. Because if that happens, they tend to tear your company into the different direction. Because it's like, yeah, but we're making so much money on them. Yeah, but it's not the right money, not for the right reason. We should actually reduce this client and get 2 other clients become more big. So if you can manage that with any kind of Power BI tool or whatever you use, I'm very sure you will be running a company without even running it or having at least not the idea that on a Sunday you still have to control people's work. And I wish you, if you can do that, a fantastic journey for all the entrepreneurs and the business owners. And for those entrepreneurs and business owners who want to get a little gift from me, join the community for free and share the experiences with all kinds of CEOs and leaders and business owners all over Europe. And if you would like to test the Funky Time, not the back office. This is not a product that is ready for sale. This is our internal system. But if you want to test out Funky Time to see how easy it is to do timesheets, I had a deal with Sparkle, with Peter. You get it 6 months for free. If you add his name first, like sparkle.funkytime.com, it's free for all of you. And for all the team members, at least also for 6 months. With this gift, I thank you very much for your attention. I hope I was able to bring a certain message to you, and I wish you a great, sparkling future with your business. Martin. Thank you, Jan. Sellega ongi kõik. Toitu veel on, kohvi on. Me oleme siin veel kuni juhtuni ja pärast seda hakkab Palo Alto 5. sünnipäev. Kes on RSVP saatnud, siis näeme teiega seal. Aitäh kõigile! Suur aitäh!